Fundacja Poetariat prezentuje Brzydkie wiersze. Antologia poezji turpistycznej. Wieluń, 2022 rok. Bartosz Dłubała. Lato. Skacowane lato rozbiło butelkę na mojej głowie. Budzę się i nie pamiętam już rudowłosych blondynek w sukienkach z zeszłowiosennych katalogów. Widok dobrze znany z PRL-owskich filmów. Scenariusz układał geniusz posiwiały. Ponowna emisja zaplanowana w kolorze. Przepoceni ludzie tłoczą się w kolejce po lody i popcorn. 5 złotych wczorajszego smaku. Sprzedaż na wszystkich plażach dzikich. Dzieci rozwrzeszczane budują zamki z piasku. Z myślą o królewnach i rycerzach. Pomagam im, rozgarniając piach nogami. Bełkocząc od nadmiaru słońca, próbuję formułować myśli. W tym upalnym dniu, jak każdego dnia, oślepiająca woda do mnie krzyczy. Lato zaczyna się wraz z pierwszym wrzaskiem dziecka.